我的家庭 keluarga saya 家庭的组成 komposisi keluarga 家庭是我们最初团体家庭是我们最初团体 keluarga adalah kelompok pertama kami 每个家庭成员的组成方式也不一定相同每个家庭成员的组成方式也不一定相同 cara pembentukan masing-masing anggota keluarga belum tentu sama Cara pembentukan masing-masing anggota keluarga belum tentu sama. Beberapa keluarga terdiri dari orang tua dan anak-anak. Beberapa keluarga terdiri dari orang tua dan anak-anak. 有的家庭的孩子是由爷爷奶奶或者其他亲人照顾。有的家庭的孩子是由爷爷奶奶或者其他亲人照顾。Di beberapa keluarga, anak-anak diasuh oleh kakek nenek atau kerabat lainnya.Di beberapa keluarga, anak-anak diasuh oleh kakek nenek atau kerabat lainnya. 有的家庭则是孩子由爸爸或者妈妈独自养育。有的家庭则是孩子由爸爸或者妈妈独自养育。Di beberapa keluarga, anak diasuh oleh ayah atau ibunya sendiri. Di beberapa keluarga, anak diasuh oleh ayah atau ibunya sendiri. 也有一些孩子在育幼院这个大家庭生活与成长。也有一些孩子在育幼院这个大家庭生活与成长。Ada juga beberapa anak yang tinggal dan tumbuh dalam keluarga besar seperti taman kanak-kanak. Ada juga beberapa anak yang tinggal dan tumbuh dalam keluarga besar seperti taman kanak-kanak.